Tulang nami Bapa, tulang nami Bapa. Mauliate amangboru. Nunga sahat hami di bagasmuna on naeng pasahat adat. Nunga dipasahat hami nangkiningan boras ni pir. Pir ma pangkibak, baru pansamotan. Pir ma angka tondimuna, luju-luju angka pangomoan. Na marhata tubu hita dison bona tulang dohot tulang rorobot. Ala dua hita dison, parjolo ma dipasahat ma parjolo tu bona tulang. Di hamu amangboru nami, bere nami. Gabe tulang, gabe tulang. Saluhutna ma pomparan ni lae nami on. Hami sian bona tulang mandok turut berdukacita yang sedalam-dalamna di parmonding ni lae nami manang amangboru nami di tingki on. Sai anggiat ma dibahen Tuhanta ibana di lambungna gabe parsidohot di harajaonna sesuai dohot haporseaonna tu Tuhanta pardenggan basa, i ma di inganan naung pinarade ni Tuhanta di angka na porsea di Ibana. Di iboto nami na mangkabaluhon bere nami on, martangiang do hami tu Tuhan di pudian ni lae nami amangboru nami on, dilehon Tuhan hahipason dohot ganjang ni umur di na laho mangaradoti angka pomparanmu tu joloan ni ari. Suang songon i di hamu keluarga Simamora, angka na marhahamaranggi, asa tongtong dapot songon nidok ni natua-tua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe huida hami hamu tongtong masipaolo-oloan. Ima tutu raja nami. Jadi songon adat annon, rap ma hami mangido gondang sesuai dohot ria raja na bodari, tolu ma sian bona tulang. Na sahat ma tu tulang rorobot. Gabe ma tutu jala horas. Gabe tulang. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa di saluhut denggan basana dohot asi ni rohana di hita, di bagasan hahipason hita pajumpang di hamu saluhutna keluarga ni amangboru nami, keluarga besar Simamora. Mansai las roha nami amangboru, hubereng hami sada ni rohamuna. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe, ala tangkas do huida hami marsipaolo-oloan. Ima tutu raja nami. Dison ro do hami sian tulang rorobot, i ma marga Pakpahan, di parsarimatuaon ni amangboru nami di partingkian on. Sidohonon nami di hamuna saluhutna, tarlumobi ma di pomparanna. Pangidoan nami, tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma maninggalhon hasangapon, maninggalhon tuam on amangboru nami on di hamu saluhutna pomparanna. Ima tutu. Sada ma rohamuna. Marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean, marsiamin-aminan songon lampak ni gaol. I ma sidohonon nami, pangidoan nami di hamu pomparanna. Suang songon i ma di bere nami na so dapot dope sirongkap ni tondina. Anggiat ma tutu dioloi Tuhanta pangidoan nami. Mangkirap sian na dao, manjou ma sian na jonok sirongkap ni tondi ma amang. Asa jongjong di uluan, manatap-natap tu huta Pakpahan. Dapot ma antong na niluluan, jumpang ma na jinalahan. Asi ma roha ni Tuhanta di hamu saluhutna pomparanna. Dohonon nami do songon hata ni situa-tua: Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami marga Pakpahan, sai disi ma hamu dipasu-pasu Tuhanta. Ima tutu raja nami. Bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan, dor di hamu angka na uli, luju-luju di hamu nang angka pansamotan. Ima tutu. Hombar tu adat naeng pasahaton nami di parsarimatuaon ni amangboru nami, tolu ma ulos naeng pasahaton nami. Gabe tulang, gabe. Tarsongon on ma pardalanna. Sada ma annon parpunguan tu i ma anak, i ma dohot tu pahompu. Sada ma muse parpunguan tu boru, i ma dohot pahompu sian boru. Sada ma tu bere nami na so dapot dope sirongkap ni tondina. Asa anggiat. Dapot ma na niluluan, jumpa na jinalahan di pudian ni amangboru nami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami annon i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Sai sahat ma hita saluhutna leleng mangolu. Sahat tu panggabean, sahat ma tu rarang. Songon i ma hata sian hami tulang rorobot di partingkian on. Gabe ma angkup na horas ate. Jadi dos ma rohanta sisada tortor ate. Gabe, gabe. Jadi molo sian bona tulang hamu ma mangaturhon angka amangboru. Gabe. Dia hasahatanna. Jadi songon dalan ni tangiang nami mangidohon tu Tuhanta asa dapot na niluluan ma jumpang na jinalahan, angka na so marhasohotan tibu ma marhasohotan, dipasupasu Tuhan ma, dilehon angka sirongkap ni tondi, angka na di bagasan parsingkolaan diparbisuhi Tuhan, dilehon hapistaran, angka na mangalului parkarejoan tongtong ma dilehon Tuhan angka ulaon na hombar tu pinompar ni lae nami on. Jadi di hamu parmusik nami, ala naeng pasahat ulos ma hami.